awak sanak, tapi ati awak ndak tanang ah. Raso cameh ati awak doh, kapatang awak bacakak samo preman simpang tu nah. Tu kawannyo kanai awak buek. Tu kini ditandon samo urang tu. Ndak usah ang cameh, aden megang siko tu ang. Sia mapan ang siko? Tu sia lah tu? Kawan baru den. Oi, Indan. Kawan awak ko. Kuciang aia di ma lo ambo ko pandiam giko. Lai bamental paja ko. Emang untuak itu kan dia baliak lah. Kau tak nak? Manga, oi, awak kawan siko. Iko kawan-kawan kau nak mana? Iyo, santai. Santai, santai, santai. Duduk, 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 duduk. Ah, oke, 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 oke. Sia nan ado anggota awak tu? Baru izin di nagari lah, sakarang lah, yo. Lah, awak serang paja tu lah. Lah. Awak guguah paja tu. Lah, lah, lah. Lah, lah. Lah, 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 lah. Woi! Wah, aing apo nak kotak tu, tang? Woi, baciri musuah mah. Woi, dia pijak nang ko.